Тільки наш, це виказ громади України монополістам, їхній політиці, яка не просто недолуга, вона вбивча, вона вбиває кожного з нас, вона робить з нас рабів, рабів, залежних від їхніх бажань, від їхніх надприбутків. Це наш протест, це наша відповідь олігархії і незаконній монополізації. я думаю так должны умереть все монополии которые фактически нас на поставили на колени. на колени это символично но так должно произойти со всеми мы знаем как эти монополии приватизировались мы знаем, как эти монополии сейчас на данный момент, по сути дела, содержатся только за счет людей. И они не хотят открываться Поэтому, пожалуйста. Олигархами, подобными монополистами, ворован, это до за отчаяние народа Украины. Надо, а на сегодняшний день они еще и вели эту страну, нашу страну и нас в войну.